Ko'alia ona? Sin, sin. Primeiru, ha'u hosi KHUNTO, ha'u lori koordenadór sira-nia fatin. Primeiru, sira bá hasai ami-nia raan, sira promete ba ami hanesan ne'e: Kalu imi aban-bainrua imi iha susar, iha uma laran ruma susar, atu saida de'it ba imi akontese, ami-nia odamatan sei loke ba imi 24 jam. Maibé, momentu iha inundasaun tanggal 4, ha'u rasik ha'u-nia uma iha Taibesi ne'ebá, rai monu to'o ha'u-nia uma laran, maibé ha'u rasik iha tanggal 8 ha'u to'o sira la atende ha'u. Ha'u to'o katuas Naimori nia uma ida iha Manleu ne'ebá. Ha'u to'o, iha fali kedua, ha'u ho ha'u-nia kolega na'in-lima, bá tan feto maluk na'in-lima, bá to'o ne'ebá, momentu situasaun afetadu ita hotu-hotu rai hamlaha. Ami bá iha ne'ebá tanba dehan ita inan-aman, oan sira hamlaha bá husu ba inan-aman. Bá mós nia tuur hosi kareta bá atende ami ida. Nia dehan hein lai, imi bá tuur tiha lai. La atende ami ida. Ne'e mak ami fuan moras loos. Ne'ebé agora ami tenke fila mai CNRT hodi lori ami ba oin. Husi KHUNTO mai, maun boot KHUNTO. Dois, ami hodi bá CNRT. Mas mana sira jura, jura, ami jura, ami primeiru CNRT hela nanis. Tanba ami-nia kabun atu hodi halai ba KHUNTO. Maibé sira bosok hela ami. Agora mana sira hatene ona, hatene situasaun ne'e polítika ne'e ona, ita-nia maun boot nafatin loke odamatan. Mana sira bele fila bá, i depois ho be ita-nia família sira, ita-nia maun-alin sira bele mai presiza hamutuk. Maibé ha'u mesak mak bá KHUNTO ha'u-nia uma laran CNRT. Oke, di'ak ne'e ka? Ami simu liman rua ne'e ka? Obrigadu, bem-vindo. Iya, iya, ne'e ka? Oke, iya.